bangci a pankhia ding hi ding cih maw taw ngaihsun in ah, tua ngaihsutna tungtawn in ah ka sangkahna Philippine Baptist Theological Seminary maw, Baguio, Philippines ah ka sang zom, ka sangte contact in ah amau i extension program ding ah maw taw, amau zong ka ciah ma pek a kipan na kipat nop leh ci a hopihna khat hong kinei khin ka hih ciang uh a, tua ka contact ciang amau zong kipan thei lua teh hong cih tak ciang ah a mun ding om lo maw, a sum om lo, a van om lo, ahi hang a hua lam pan a recognition maw taw, a timat piuhna, bangci a tua khat hong neih khit tak ciang a, pawlpi ah ka senior pastor, Reverend Mary Hau Lun Cing ka nuno maw gen in ah, tua leh biakinn ah kha khat zang thei ci, hong ci. Tua khit teh nang le nang hanciam maw ci. Aw, lungdam ei ci in ah, 2002 October kha ni 5 ni ah Grace AG biakinn ah hi in ah, ahi a music i cih pen tua mun ah Reverend Doctor Simon Pau Khan En Sia En O maw, ei mi sungah i makaipipa khat ahi, amah pen MBC ah GS, General Secretary a sep laitak, Evangelical pan a Reverend Doctor Aung Mang, amah MEC sangah principal a sep laitak maw. Tua khit tak ciang Grace pawlpi ah Reverend Mary Hau Lun Cing, amau teng thum phe cu phiatsak a maw, tua ngiat a, denomination a huam ding a maw, minam a huam ding a zong tua tawh zong pankhia in ah kha khat cin khit tak ciang a mun dang ah, inn sap a kipan in kum 10 sung a kuavei kituah. Kituah sim pen van nawn, sabuai nawn, music teng nawn. Kum 10 sung kuavei maw. Tua pen 2005 lai, Hallelujah, Zogam, Zomi pua Pasian phatna pawipi sung bang tua kum bang thum vei kituah hi lai. Lungkiat nading tam, a yang lungsim sungah Topa hong sap hi cih thei maw. Van kituah, van nawn in ah, mi nangawn zong cial zo lo a maw, ka nupa uh ama hanciam in ah, mapang in ah, a dang huh thei teng tawh. Ci-in ah mapan cia gim mahmah napi in i lungsim khat ah lungkim mahmahna om hi ve aw. Lungkim ngiungeuna om hi ve aw. Mite in hong neu muh mahmah ding hi napi in, i lungsim khat ah phamawh kisa lo. Maw taw, thuak zawhna khat om ahi ve maw. Mite in zong hong pi muh khol lo na napi in, kei ka lampi man ei ci-in khamuanna khat i lungsim ah om ngeungau ve. Tua pen Pasian sapna a kiciatna le Paul in den a ka ci, na hehpihna kei a ding kicing hi ci. Your grace is sufficient for me a cih pen, ka tha a nem laitak ka tha hat hi a cih pen Pasian kiang pan hong pai vision. En tua tungah va pom lianin upna tawh maw, pom lianin tua ciang den a kong cih, thuak ngamna, hih ngamna teng Topa min tawh i sepna tungtawn ah hi toto leng maw taw. Kal khat khat, kal khat den a cih, kal 10,000 i pai nading a, kal khat hi kal khat pai to le, tun kum 20 val bang hi ziau in, mate, 22 bang hi to ziau in. In mi 1000 val bang maw taw, cih mai sang pan a man hi in ah, a lamdang peuhmah tu hun ah mission statement a ding bang ci ni ci leh, MWM movement tawh pai maw. A masa M pen musician, pongman musician pan a maw, regular musician pan a, spirit filled musician, kha tawh kidim music tumsiam hi theih nading. A tumsiam bek hi lo maw, kha tawh kidim ding maw. A ciang worship pa, Pasian a bia, pongman a bia pan a, true worship pa, a man biakpiakna a pai thei hi ding maw taw. Tua khit ciang a tawpna ah ministry a kipang ahi maw. Pawlkhat te na te nu en ciang na zong hi ahi maw. A yang tua teng pan a musicianary, missionary kammal pan ka lak hi in maw. Musicianary, hih music tawh hun pita Pasian na sem a maw taw hi. Tun Far East a zong hi le, a yang bang hilh kei a, worship tawh kisai maw taw, Pasian biakpiakna tawh kisai. A ciang pawlpi ah maw taw, nasepna ciang kei i tuahkhak thu teng mah tawh kisai a, tua lian mah hilh pah cih dan hi in ah. I hilh ciang zong ei zong phattuamna tampi tak kingah, pilna tampi tak kingah, i sang naupangte i hong gen thu le late pen ei a ding pilna suak e. Tua ciang i sepna khempeuh nuam e maw. Tua ciang leitungah mi hampha penpente pen kua pen hi ding hiam ci kei le kei ka kidot takte, Pasian sapna thei a, kidemna a tai nading a kung mun thei a, tua ama i a lai a maw, tua kua sungah a tai theite a hampha hi. Bang hiam cih leh pawlkhatte na a sin a tuam, a sep a tuam om thei maw taw. A uk a tuam, a hih a tuam om thei maw. Ken ka uk ngiat, Pasian hong sapna ngiat mah tua lam a tai a maw. In Pasian in ah ka kum tawh kituak in ah, music tawh hong sam, tua khit takte, church pastor dinga zong hong behlap to, tua khit takte leadership dinga zong hong behlap to. Tua teng mah kei zong tun a sin kawm toto a, a hih to kawm hi in tun zong Zangkong session AG pawlpi ah maw, Zangkong ah pawlpi zaval om munah section superintendent ah maw taw kihel cih dan hi inah, Pasian thupha tawh maw taw ka buk mun Topan zong khanto, tua tungtawn mah aw hih kei hong thasakpa Khazih hang hi, na khempeuh hih theih nadinga cia tua lungkiat lohna i mun man taka maw taw tua Topa mah mitsuana i pai theihna pen, tua pen hampha ka kisakna le ka nuntakna ah mite neih zan ka neih zo hang, mite pil zan ka pil lo hang maw taw, mite inah ong neu et phial ta zong kei tua munah lungkim cih taka lungkim hi ziau. Tua pen kei hamphatna. Tua Pasian hong sapna i ca mite in bangbang mu phial ta zong Pasian inah ei David Sum hi dana ka bawl hi inah amah hi dana om ai te cia Pasian lungkim mahmah ding, tua Pasian lungkimna pen kei a dingah ka gul hi pah lele cih kei ngaihsutna le kei sanna tua tawm khat ong ngen in. Tha bang ngah lo kei sa, aw bang sang khat. Tua kei ka muhna dan tua mah ka gen pah kul mah. Amah pen vision nei, visionary leader khat ai ve maw. Ina tua mah ba zong um ai ve. A upna tawh kalsuan ina, pawlkhatte um ina kalsuan khol le sem khol le upna le seppianna kituai a ngimngim a thamang maw. Ina tua khit ciang ina purpose and goal cih ngimna le tupna pen nei binbin tua ding mah a lungkia lo a um ngiat a upna banga lungkia lo a a kalsuan pa khat hi. Tua manin ah hih ciang bang khangno mahmah laipi in ah na lianpi a sep zawhna maw na. Then again, tua Hallelujah Chorus bang pen mi 4000 bang piang ci ni maw na. 4000 lasakna. Pawlpi tampi pan, kha tampi pan in na hi organize zo pen ei mi lakah amah a khatna hi maw tua na. Hallelujah Chorus sak tua 2005 kum mate na. December ni 2 ni. Tua cian tate i Pasian phatna, Kawlpau tawh Mangpau tawh phatna. Hi a tu na a ka sa koi na e. Bawlung puimpi a i hihnate a makaipi a mau mai. Khat a kihel maw. Europe lam a zong mate. Tua bang na va pai na tua na gamsung gampuai bang a pai na pen mi tuate ama kum za ahi zong na a nuntakna te kai takte Pasian nasepna pen a lamdang ahihna pan a, amah na vision nei in a tua bangmah in a ka ngim ka tupnate tangtun na ding um ing ci-in a tua pen a up banga sem keng kalsuan khia i ciang a ci. Gospel Music Festival bang maw, ko bang aw organize ding cih tak ciangah ka lamsap ding nangawn zong om lo maw. A yang ko hanciam phot in, tate ua lam ka va pai ciangah thupha pek khat pek ning kipiate maw, hi to in a ka lamsap ding ong cing to ci dan hi. En tua ngimna na nei hi mi mei ciangah om le om lo tawh kisai lo, pai ding hi mi mei, pai ding hi mah. A om le pai ding hi lo, pai lo phamawh ahi ciangah zong cih dante pawl lam hi zaw e maw. Tua ahi ciangah tuhun khangno ta dingah mipil misiamten zong kum 30 i phak ma in ah i si i sa a hat pen hun hi, i cidam pen hun hi maw. Cia kum 30 ma a i ngim mahmah ahi velvel teng mah kum 40, kum 50, 60, 70, 80 a dingah maw, mapanna, the best opportunity maw, a khuan yi ya me account song ei a dingah khantoh nadingah a hun hoih penpen hi. Tua ahih manin ah a lumlumte na om uh leh lup ding hun hi nawn lo hi. A ciakciakte om leh ciak ding hun hi nawn lo hi maw. Ngaihsutna a nei cianga bangcia a lau meidawi om leh paikhiat hun hi ta hi. Haksatna tu-in ah Covid haksatna ahi zongin ah, i gam lemlohna vai ahi zongin ah, sipuai vai ahi zongin ah, pilna lam ahi zong gam lemlohna vai om leh leh a lem thei khat peuhpeuh zong din sem din i hun mawt beisak lo ding. Bang hang hiam cih i hun pen kila kik thei lo ve maw. Mi khempeuh a pil a siam ahi zong hun kila kik thei lo. Ahi hang Pasian hun tomno khat sungah bel high speed tawh thupha hong pia thei mah te. Tua hi ciang i zekai zenzen hangin ah a kila thei lo dingte tawh buai nawn lo ah i hunte tawh maw, Topa mah muang ngiat a hih to le hang ci. Kei bang tun ka lungsim ah tua om ahih cianga ka tuntunna munah mite zah ka hih zen ka lungkim cita kim tua mah a hanciam suak e maw. Tua ciang khangnote nah no na hat lai uh maw taw, na pilna lo, na si na sa a san lai maw taw, tua hun lai inah Pasian mah muangan kei zong hi thei hi. To kei hong thasakpa Khazih hangin na khempeuh, pilna siamna lam ahi zongin, sumbawlna lam ahi zongin maw, na ukna khat uh hi thei ngei ci-a Topa mah muang ngei uh a kalsuan ngamna, upna tawh maw, Pasian muanga kalsuan ngamna pen thupi hi. Kipankhia in, lem kei kha mah in teh, aia, khatvei lem kei zong a nihna hong hi ven cin, nihna vei lem kei zong a thumna hong hi ven cin maw. Tua hi bim le hang maw taw, neu lai-a lawm ngaih cih khawng pen hong ngai kei zong va ngai tentan leng zong amau zong Mai a, itna lungsim mah na nei ciang a mata, a tawpna kingah veve a cih dan. Na tua zong nang a ding zong hi kha dei mah. Amen.